Saludos a todos. En este vídeo conoceremos junto a ti a las verdaderas amantes y esposas de los actores de la serie Manet. Ilalil se graduó en el departamento de actuación de la Universidad de y lalil quien comenzó a actuar en el teatro, fue seleccionada para la serie Manet por su belleza y habilidad para actuar. Ilalil no tiene un novio que compartió en su cuenta de redes sociales. Como no hay otro nombre famoso, no tenemos más información que las redes sociales. Actores jóvenes como Ilan también revelarán a sus novios, lo que será negativo para el desarrollo de su carrera. Gulai of Dem nació el 15 de mayo de 1978 en Estambul. Originalmente un orador, Gulai of Dem ha trabajado como hilandero durante muchos años. Gulai of Dem, que más tarde se convirtió en presentador de noticias, presenta activamente el programa Actualidad con Gulai of Dem en Sower Radio. Gulai of Dem se hace un nombre por el amor que tiene con Levent Kant. Tolga Pankaroglu nació en 1991 en Estambul, y se graduó en el Departamento de Teatro de la Universidad de ACTP. El guapo actor se llamó primero de Fatfe concedía, participó en una serie de televisión de Ankara Detective, y más tarde apareció en la serie de televisión Baba Kandri y se hizo conocido. El nombre de Tolga Pankaroglu apareció tristemente en las noticias. La actriz Tolga Pankaroglu, que fue demandada por su ex amante Dakusuk, diciendo que ella me infligió violencia, fue absuelta después de un juicio de dos años. Según las noticias del periódico Sabah, Tolga Pancaroglu ha sido juzgado durante dos años con el argumento de que usó la violencia y chantajeó a su amante del servidor, Eda Kosuei. Pancaroglu fue absuelto como resultado del juicio. Se hizo justicia. Me absolvieron de los cargos de violencia contra las mujeres y chantaje, dijo. La segunda ronda ha comenzado en el caso entre los dos. Pancaroglu dijo que entablaría una demanda por daños materiales y morales a su exnovia con el argumento de que ella lo calumnió. El actor afirmó que dos series de televisión y un proyecto de película fueron decancelados durante el proceso de juicio de dos años, y que sufrió agravios por ello. Cuando Tolga Pankaruru fue absuelto del caso, tuiteó, que Dios no compare a nadie con personas que se toman fotos y culpan a los demás. Se afirmó que Gulder en y Daria Guthertun estaban enamorados. Se afirmó que los famosos actores Gulder Enguler y Deria Guthertum, que se conocieron en el plato de la serie de televisión Emanet en el Canal 7, estaban enamorados. Si bien se asegura que la exitosa actriz Deria Guthertum, quien interpretó el personaje de Frat en la misma serie con la bella actriz Gulder Enguler, nacida en 1999, quien se ganó la admiración de las masas con el personaje de Cherry que interpretó en la Emanet, serie transmitida por Canal 7, se dice que la pareja está feliz. Osman Aid, nació en Izmit en 1986. Osman Aydin, quien participó en el programa de competencia Fenomen, que se transmitió en ocho pantallas de televisión en 2016, se graduó en el Departamento de Logística Internacional de la Escuela Vocacional Conceptual de Estambul. El jugador, que desde hace un tiempo se interesó profesionalmente por el fútbol, se despidió de su carrera futbolística tras una lesión. Osman Aid, quien comenzó a modelar después de eso, dio el primer paso para participar en las pantallas tomando un entrenamiento de actuación. Está enamorado de la modelo modelosa Setting. La altura del jugador es de 1,85 metros. ¿Quiénes son los amantes de Halil Ibrahim y Slatur Se afirmó que Halil Ibrahim Zeyan y Slatur habían estado enamorados durante un tiempo. Slatur Koglu dio una respuesta sorprendente a la pregunta sobre la vida privada. Zeyan. En cambio, dio una respuesta evasiva a la pregunta del amor. Halil Ibrahim Ceylan, quien interpreta al personaje de Yaman en la serie, dijo que trabajar en condiciones de pandemia es un riesgo para ellos. Ceylan dijo, "Pero para no separarnos de la audiencia, ponemos toda nuestra energía en este lugar. Trabajamos día y noche. Tenemos muchas horas de trabajo." La Turkocruseer de Manet, dijo, "Hay momentos en los que no podemos llevarnos bien con Halil en el set, pero en poco tiempo el asunto está resuelto." La Turkoglu respondió a la afirmación de que estaba enamorada de su pareja. Ambos estamos al comienzo de nuestras carreras de actuación. Dejemos que la vida privada sea privada para nosotros. No hables de ellos. Queremos pasar a primer plano con nuestro trabajo. Cabe destacar que Turkoglu no negó el reclamo del amor. La pregunta sobre la vida privada también se dirigió a Halil Ibrahim Feyat. Feyat dijo, reflejamos la historia de nuestra serie en la pantalla de la mejor manera. Nuestra energía positiva se transmite a la audiencia. Esto puede llevar a pensamientos diferentes. Pero no queremos plantear estos problemas. Expresando que estaba feliz de que la serie de Manet estuviera en la cima de las calificaciones, la bella actriz dijo: Tenía la expectativa de haber cumplido antes con el formato de serie diaria, pero Manet me hace probar emociones completamente diferentes. Nuestro dolor, nuestra felicidad, todo desde la vida real. Ser en realidad una mujer entre nosotros. La mayoría de las mujeres. Desafortunadamente, ha sido sometido a violencia psicológica, aunque no físicamente. Creo que nuestra audiencia nos apoya mucho porque captó algo del él mismo. Él también comparte nuestro dolor y felicidad. Jalil Ibrahim y Slatur fueron invitados del programa llamado La Deliciosa Cocina de Nermin en el canal 7. Jalil Ibrahim Ceyhan, que tiene la identidad de un cantante además de actuar, cantó la canción popular All Turnian mientras miraba a los ojos a Slatur en una transmisión en vivo. Se agradeció la actuación de Ceyhan. Las situaciones románticas del dúo durante la transmisión en vivo se convirtieron en la agenda en las redes sociales. La Turkoglu respondió a la afirmación de que estaba enamorada de su pareja Halil Ibrahim Ceyhan. La bella actriz respondió, ambos estamos al comienzo de nuestra carrera como actriz. Dejemos que la vida privada sea privada para nosotros. No hables de ellos. Queremos destacar con nuestro trabajo. Cabe destacar que Turkoglu no negó el reclamo del amor. La pregunta sobre la vida privada también se dirigió a Halil Ibrahim Feyan. Feyan dijo, reflejamos la historia de nuestra serie en la pantalla de la mejor manera. Nuestra energía positiva se transmite a la audiencia. Esto puede llevar a pensamientos diferentes. Pero no queremos pasar a primer plano con estos temas. ben mutlu olamadım. O yerlerde yaşamak, her şeyi senle paylaşmak ne zor böyle sensiz.

Senses all night